Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni, syarah kitab Tauhid jilid 3. Kita masih duk bincang bab mensyukuri nikmat Allah SWT. Tadi lain digunakan oleh Syekh Muhammad Abdul Wahab tentang tentang mensyukuri nikmat Allah SWT, ialah hadis ni lah dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya dia mendengar Nabi SAW bersabda, inna salasatan fi bani Israel abrasa wa aqra wa ama fa arada Allah ay yabtaliyahum fab'atha ilayhim malakan fa'atal abrasa faqala ayyu shay'in ahabbu ilayka qala lawnun hasanun wa jildun hasan qad qadirani an-nasu faqala famasahu fadhahaba anhu faqadharuhu fa'utiya lawna hasanan wa jildan hasanan faqala ayyul mali ahabbu ilayka qala ibil aw qala al-baqar shak ishaq inal abrasa wal aqra qala ahaduhuma al-ibil wa qala al-akhar al-baqar fa'utiya naqatan ushara faqala barakallahu laka fiha. Ada 3 orang dari Bani Israel yang menderita sakit. Yang pertama, menderita penyakit abros. Yang kedua, penyakit aqra. Dan yang ketiga, buta. Kita baca lepas ni, maksudnya. Kemudian Allah ingin menguji mereka bertiga. Maka diutuslah malaikat pada mereka. Maka datanglah malaikat tersebut pada orang yang berpenyakit abros. Dan bertanya kepadanya, apa yang paling kamu sukai? Orang tersebut menjawab, aku ingin rupa yang bagus, kulit yang indah dan penyakit yang menjijikkan banyak orang ini hilang dariku. Dan penyakit kusta, kulit ni, abros. Maka malaikat mengusap kulitnya dan hilanglah penyakit itu, serta ia diberi rupa yang bagus dan kulit yang indah. Kemudian malaikat bertanya lagi, harta apa yang paling kamu sukai? Orang tersebut menjawab, unta atau sapi. Para Ishaq ragu bahawa orang yang berpenyakit abros ataukah yang berpenyakit aqra ni. Yang satu berkata unta dan yang lainnya berkata sapi. Dah tukarlah manusia ni. So, unta ataupun lembu ni. Yang benar adalah orang yang berpenyakit abros yang minta unta, dan orang penyakit aqra botak ke apa ni meminta lembu lah. Kerana perawi sendiri ketika menyebutkan pada orang yang berpenyakit botak, beliau hanya mencukupkan dengan sapi lembu tanpa menyebutkan keraguan sebagaimana sebelumnya ada riwayat lain lah. Jadi maka dia diberi untuk yang sedang hamil 10 bulan. Lalu malaikat berkata, semoga Allah memberkahimu pada unta tersebut. Jadi dia kembali lah daripada seekor unta yang hamil ya. Wa atal aqra faqala ayyu shay'in ahabbu ilayka qala sya'run hasanan wa yadhhabu anni hadha alladhi qad qadharani an-nas qala famasahu fadhahaba anhu wa utiya sya'ran hasan qala fa'yul mali ahabbu ilayka qala abqar qala fa'atahu bakratan hamilan faqala barakallahu laka fiha. Kemudian malaikat itu mendatangi seorang yang berkepala botak berpenyakit aqra lah, dan bertanya padanya, apa yang paling kamu inginkan? Orang tersebut menjawab, saya ingin rambut yang indah dan menghilangkan penyakit menjijikkan di kepalaku yang membuat manusia lari dariku. Bukan botak saja, ada nyakit di kepala dia lah. Maka malaikat itu mengusap kepala orang tersebut dan seketika hilanglah penyakitnya serta diberilah ia rambut yang indah. Kemudian malaikat bertanya lagi, harta apa yang paling kamu senang? Orang itu menjawab, lembu lah, sapi lembu. Maka dia diberi seekor lembu yang sedang hamil. Lalu malaikat bertanya, semoga Allah memberkahimu pada lembu tersebut. Wa atal a'mala faqala ayyu shay'in ahabbu ilayka qala yaruddullahu ilayya basari fa ubsiru bihi an-nas qala famasahu faraddallahu ilayhi basarahu qala fa ayyul mali ahabbu ilayka qala al-ghanamu fa'atahu syatan walidan. Kemudian malaikat mendatangi orang yang buta lalu bertanya padanya, apa yang paling kamu inginkan? Orang ini menjawab, semoga Allah berkenan mengembalikan penglihatanku sehingga dengan penglihatanku ini aku dapat melihat manusia. Maka malaikat mengusap wajah orang tersebut dan seketika penglihatannya dikembalikan oleh Allah.
Lalu malaikat bertanya lagi, harta apa yang paling kamu senangi? Orang itu menjawab, kambing. Maka diberi seekor kambing yang akan melahirkan, atau kambing yang sudah memiliki anak. فانتبج هذان ولد هذا فكان لهذا واد من إبل ولهذا واد من بقر ولهذا واد من غنم. Maka kedua orang yang pertama tadi hawanya berkembang biak dengan begitu banyak. Begitu juga orang ketiga, sehingga yang pertama memiliki satu lembah unta, yang kedua memiliki satu lembah sapi dan lembu lah, satu lembah lembu, dan ketiga memiliki satu lembah kambing. ثم إنه أتى الأبرص في صورته وهيئته فقال رجل مسكين قد انقطعت بي الجبال في سفري فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك أسألك بالذي أعطاك اللون الحسن والجلد الحسن والمال بعيرا أتبلغ عليه في سفري فقال له إن الحقوق كثيرة فقال له كأني أعرفك ألم تكن أبرص يقذرك الناس فقيرا فأعطاك الله فقال إنما ورثت هذا المال كبيرا عن كابر فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. Kemudian malaikat itu mendatangi orang yang sebelumnya berpenyakit abros, penyakit kulit lah, dengan menyerupai dirinya saat masih berpenyakit abros. Jadi malaikat tu rupa macam penyakit abros. Lalu berkata, saya orang miskin, berbekalku sudah habis dalam perjalananku ini. Tidak ada yang dapat meneruskan perjalananku ini kecuali pertolongan Allah. Kemudian dengan pertolongan anda, dan kemudian summa. Aku mohon dengan menyebut nama Allah yang telah memberimu warna dan kulit yang bagus dan harta berupa unta-unta. Apakah kamu memberiku bekal agar aku dapat meneruskan perjalananku ini? Maka orang ini berkata, sungguhnya hak-hakku sangat banyak untuk aku tunaikan. Lalu malaikat bertanya padanya, sepertinya aku mengenal anda. Bukankah anda dahulu orang berpenyakit kusta? Sehingga manusia menjahimu dan kamu dalam keadaan fakir, lalu Allah memberimu harta. Orang itu menjawab, aku memiliki semua harta ini dari warisanku. Maka malaikat berkata, seandainya kamu berdusta, semoga Allah mengembalikanmu kepada keadaanmu yang semula yang asalnya. وأتى الأقرع في صورته وهيئته فقال له مثل ما قال لهذا فرد عليه مثل ما رد عليه هذا فقال إن كنت كاذبا فصيرك الله إلى ما كنت. Kemudian malaikat itu mendatangi orang yang dahulunya berpenyakit aqra, penyakit kulit atas kepala, sakit penyakit kulit kepala ni, dengan menyerupai dirinya saat berpenyakit aqra, dan berkata kepadanya sebagaimana yang malaikat katakan kepada orang yang pertama. Lalu orang yang dahulunya berpenyakit aqra ini menjawab seperti jawapan orang yang dahulunya berpenyakit abros. Maka malaikat berkata, seandainya kamu berdusta, semoga Allah mengembalikanmu kepada keadaanmu semula, keadaan asalmu lah. وأتى الأعمى في صورته فقال رجل مسكين وابن سبيل وتقطعت بي الجبال في سفري فلا بلاغ اليوم إلا بالله ثم بك أسألك بالذي رد عليك بصرك شاة أتبلغ بها في سفري قال قد كنت أعمى فرد الله إلى بصري وفقيرا فقد أغناني فخذ ما شئت ودع ما شئت فوالله لا أجهدك اليوم بشيء أخذته لله فقال أمسك ما لك فإنما أبتليتم فقد رضي الله عنك وسخط على ما صاحبيك. Kemudian malaikat mendatangi orang yang dahulunya buta dengan menyerupai dirinya saat masih buta dan berkata padanya, aku adalah seorang miskin yang bekalku sudah habis dalam perjalananku ini. Dan tidak ada yang dapat meneruskan perjalananku ini kecuali pertolongan Allah, kemudian dengan pertolongan anda. Maka aku mohon padamu dengan nama Allah yang telah mengembalikan penglihatanmu. Aku minta seekor kambing saja untuk melanjutkan perjalananku. Maka orang ini menjawab, dahulu aku adalah orang yang buta, lalu Allah mengembalikan penglihatanku. Dan aku juga adalah dahulu seorang yang fakir, lalu Allah memberikan kecukupan padaku. Maka dari itu ambillah yang engkau sukai dan tinggalkanlah apa yang tidak engkau sukai. Demi Allah, aku tidak akan menghalangimu untuk mengambil sesuatu yang engkau mengambilnya kerana Allah. Maka malaikat itu berkata, peganglah hartamu. Sesungguhnya kalian hanya diuji oleh Allah, dan Allah telah redha terhadap anda dan murka kepada kedua taman anda dan kawan awak. Syarah. Rasulullah SAW
bercerita tentang kisah orang terdahulu. Dan ini sebagaimana metod Al-Quran dalam memberikan peringatan, iaitu dengan menyebutkan kisah-kisah orang-orang terdahulu agar kita boleh mengambil pelajaran dari kisah tersebut. Nabi SAW menceritakan tentang 3 orang dari Bani Israel yang diuji oleh Allah SWT dengan keburukan, dengan bala bencana, dengan benda tak molek lah, sekaligus diuji dengan kenikmatan pula. Dan kita tahu bahawa demikianlah Allah SWT terkadang-kadang memberi ujian kepada hamba-Nya dengan kebaikan, dengan benda baik, benda molek, dan terkadang pula diuji dengan keburukan. Sebagaimana firman Allah SWT, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khair wal fitnatan wa ilaina turja'un. Setiap orang yang bernyawa akan merasakan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kami akan menguji kalian dengan keburukan dan kebaikan sebagai cubaan. Wa nabluwakum bisyarri wal khair fitnah. Dan hanya pada kami lah kamu akan dikembalikan. Wa ilaina turja'un. Surah Anbiya ayat 35. Setelah ketiga orang Bani Israel tersebut diuji dengan keburukan, maka kemudian mereka diberi ujian dengan kenikmatan pula. Segala penyakit yang sebelumnya mereka alami hilang dan mereka menjadi sihat. Setelah itu, mereka juga masing-masing diberi unta, lembu dan kambing yang semuanya berkembang biak dengan banyak setelah didoakan keberkahan oleh malaikat. Ketahuilah bahawa didoakan malaikat adalah di antara hal yang biasa, dan di antara yang boleh mendapatkan doa malaikat adalah orang yang mendoakan saudaranya sementara saudaranya tersebut tidak tahu. Doa di belakang lah, doa ke depan dia dah. Doa malam-malam tengah malam ke, doa di sebalik dia tak tahulah. Sebagaimana dalam sabda Nabi SAW, da'watul mar'i al-muslimi li akhihi bi zahiril ghaibi mustajabah 'inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al-malaku muwakkalu bihi amin walaka bimislin. Doa seorang muslim untuk saudaranya selama sesama muslim dari kejauhan tanpa diketahui olehnya akan dikabulkan. Di atas kepalanya ada malaikat yang telah diutuskan, dan setiap kali ia berdoa untuk kebaikan, maka malaikat yang diutus tersebut akan mengucapkan amin, dan semoga engkau juga mendapatkan seperti itu. Hadirat Muslim nombor 2733. Oleh kerana itulah, jikalau kita ingin doa kita dikabulkan oleh Allah, maka hendaknya kita mendoakan saudara kita dengan apa yang kita cita-citakan. Yang kita ingin tu, kita doa kepada saudara kita dulu, boleh tak? Boleh jawab tetap, boleh kata sedap ke apa, biarlah kita boleh dulu doa lah. Jika kita ingin agar hutang kita lunas, maka kita doakan saudara kita pula agar lunaskan hutangnya. Tengok kita masalah hutang ke apa, kita doa dia supaya Allah bebaskan beban hutang pada saudara kita. InsyaAllah kita pun boleh juga Allah bebaskan. Jika kita inginkan dipermudahkan untuk berhaji dan umrah, maka doakan saudara kita agar dimudahkan pula untuk berhaji dan umrah. Kerana dengan begitu, malaikat akan mendoakan untuk kita apa yang kita doakan terhadap saudara kita. Sedekilah kita doakan saudara kita, anak-anak kita, warga kita, kawan kita. Mereka supaya mudah haji, kita pun jadi mudah insyaAllah. Oleh kerana sebab doa malaikat sangat-sangat mudah untuk diijabahkan, diperkenankan, maka di antara seseorang yang mesti berhati-hati adalah para isteri yang tidak mahu melayani suaminya. Jika suaminya ingin menggaulinya, kemudian tanpa alasan yang syar'i dia tidak mahu melayani suaminya, kemudian suaminya tidur dalam keadaan marah, maka ingatlah sabda Nabi SAW, "Idza da'a rajulu imra'atahu ila firashi fa'abat an taji'a la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha." Jika seorang suami mengajak isterinya ke tempat tidur lalu ia enggan untuk memenuhi ajakan suaminya, maka ia akan dilaknat malaikat hingga pagi. Hadirat Bukhari nombor 5193. Doa malaikat pada seorang isteri yang enggan melayani suaminya adalah doa keburukan, iaitu malaikat berdoa kepada Allah agar sang isteri dijauhkan dari rahmat Allah SWT. Apakah anda, wahai para isteri, ingin didoakan keburukan oleh malaikat? Ingatlah bahawa doa malaikat sangat mudah untuk dikabulkan. Setelah beberapa waktu yang lama, di mana ketiga orang Bani Israel itu telah merasakan banyak kenikmatan dan lupa akan peristiwa malaikat yang datang kepadanya dan menyembuhkan mereka dengan izin Allah SWT, malaikat kemudian mendatangi mereka dengan menyerupai diri-diri mereka saat masih sakit untuk menguji mereka pula. Akan tetapi dari ketiga orang tersebut, orang yang sebelumnya berpenyakit abras dan aqra', penyakit kulit dan penyakit batuk, tidak lulus dengan ujian tersebut. Mereka mengingkari nikmat harta yang mereka miliki datangnya dari Allah. Mereka tidak menisbahkan nikmat tersebut kepada Allah dan mengatakan bahawa harta tersebut adalah warisan nenek moyang mereka. Maka dari itulah malaikat kemudian mendoakan kepada mereka keburukan.
Adapun orang yang sebelumnya buta, dia lulus dari ujian kenikmatan yang Allah berikan padanya. Dia menyandarkan seluruh kenikmatan yang dia rasakan kepada Allah belaka. Dia menisbahkan nikmat penglihatannya kepada Allah. Oleh kerana itu, dia bersyukur kepada Allah. Dia pun memberikan kepada malaikat yang menjelma sebagai manusia tersebut kambing yang dia kehendaki. Ambillah belaka. Ada beberapa tafsiran para ulama atas perkataan orang buta yang mengatakan, Ajahaduka, aku tidak akan memberatkanmu. Ada yang mengatakan ajahaduka, maksudnya adalah orang itu berkata, ambillah saja, aku tidak merasa berat. Pada riwayat lain disebutkan, la uhamiduka. Yang maksud, aku tidak memerlukan pujianmu, ambillah yang engkau suka. Bahkan dalam riwayat lain, la ahmaduka, iaitu maksudnya, aku tidak memujimu jika engkau meninggalkan sesuatu kerana merasa sungkan. Jadi dia tak puji mu tinggal. Suruh ambil ability, habislah ambil lakon. Ikmalul Mu'lim bil Fawaid Muslim Al-Qadiyat juzuk ke-8 muka 517. Intinya orang sebelumnya buta tersebut berhasil dalam menjalani ujian kenikmatan yang Allah berikan padanya dan dia bersyukur pada Allah SWT. Faedah kisah, ada berapa faedah dari kisah dalam hadis di atas yang boleh kita ambil di antaranya. Pertama, tidak mengapa menceritakan kisah-kisah orang-orang terdahulu selama mana kisah tersebut adalah benar dan membawakan faedah. Terkadang metod dakwah dengan menceritakan kisah-kisah itu sangat baik, akan tetapi janganlah terus berterusan atau mencukupkan dalam metod tersebut saja. Kedua, bersyukur pada Allah dengan menisbahkan nikmat kepada Allah, menjadikan nikmat tersebut dijaga oleh Allah SWT. Lebih daripada itu, bahkan sangat mungkin untuk ditambah oleh Allah SWT. Sebagaimana dalam firman-Nya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sesungguhnya jika kamu bersyukur, niscaya aku akan menambah nikmat kepadamu. Tetapi jika kamu mengingkari nikmatku, maka pasti azabku sangatlah berat. Surah Ibrahim ayat ke-7. Maka adapun lupa untuk tidak bersyukur pada Allah, tidak menisbahkan nikmat tersebut pada Allah, akan menyebabkan nikmat tersebut dicabut sebagaimana yang dialami oleh orang yang berpenyakit abras, penyakit kulit tadi, dan akra, penyakit botak. Kerana zahirnya doa malaikat dikabulkan. Ketiga, orang yang qanaah, yang merasa cukup, akan lebih mudah untuk bersyukur pada Allah SWT. Contohnya seperti orang yang awalnya buta. Dia qanaah dengan hanya meminta agar boleh melihat kembali sahaja. Dia tidak meminta yang berlebih-lebihan seperti ingin mata yang lentik atau mata yang tajam. Akhirnya dia lebih mudah untuk bersyukur pada Allah. Berbeza dengan orang yang tamak seperti orang berpenyakit abras dan akra. Kerana mereka bukan hanya sekadar meminta kesembuhan, mereka minta kesembuhan dan kulit serta rambut yang bagus. Akhirnya keduanya sulit untuk bersyukur. Selain itu, orang berpenyakit abras, penyakit kulit dan akra, ketika ditawarkan harta, mereka meminta unta dan lembu. Adapun orang buta yang meminta kambing, dan dia berasa cukup dengan kambing itu sajalah. Oleh kerana itulah, tak kala seorang punya sifat qanaah, maka dia mudah bersyukur pada Allah. Adapun orang yang tamak tidak pernah bersyukur kerana dia selalu merendahkan apa yang didapatkan, sehingga selalu ingin lebih lagi dan lebih lagi. Keempat, Allah menguji hamba-hambanya dengan kenikmatan dan juga dengan kesulitan. Hal ini sebagaimana Allah menguji mereka bertiga dengan penyakit. Kemudian Allah juga menguji mereka bertiga dengan kekayaan. Kelima, malaikat boleh menjelma menjadi manusia dengan bentuk yang Allah kehendaki. Yang keenam, doa malaikat sangat mudah untuk dikabulkan. Yang ketujuh, boleh seorang menyamar malaikat yang disebutkan dalam hadis menyamar dalam bentuk yang lain untuk mengujilah. Maka demikian hukumnya boleh jika ada maslahatnya, ada kelebihan maslahat kebaikannya. Misalnya seorang pemimpin menyamar menjadi seorang yang tidak dikenali oleh anak buahnya. Kemudian dia datang mengecek pekerjaan karyawannya, orang kerja di bawah dia lah. Maka dengan hal demikian tidaklah mengapa. Ke-8, jika kita berdoa dengan sesuatu yang tidak pasti, maka kita boleh berdoa dengan doa mu'allaq, doa dengan bersyarat. Ya, betul seperti doa malaikat dalam hadis ini yang berkata, in kunta kadziban fasayyarakallahu ila ma kunta. Seandainya kamu berdusta, semoga Allah mengembalikanmu dan kepada keadaanmu semula. Maka jika kita mendoakan seseorang untuk kebaikan atau keburukan dan kita ragu, maka janganlah kita langsung doakan dengan doa tersebut atau kita mengatakan dengan kalimah kalau memang. Misalnya seorang ragu apakah orang yang meninggal yang akan dia doakan meninggal dalam keadaan muslim atau kafir, maka dia boleh berdoa dengan berkata, ya Allah, kalau memang dia seorang muslim, maka ampunilah dia. Hal ini disebutkan dalam kitab-kitab fiqh Syafi'iyah.
Iaitu kalau semisal terdapat jenazah yang bercampur baur antara muslim dan kafir, sementara yang muslim mesti disolatkan, maka tidak mengapa dia berdoa dengan doa mu'allaq, bergantunglah, bersyarat. Lihat Al-Majmu' Syarh Mazhab An-Nawawi, juzuk ke-5 muka surat 258, Mughni Muhtaj Al-Syarbini juzuk ke-2 muka surat 49. Dalil akan hal ini di antaranya adalah kisah perkataan malaikat ini dan juga doa istikharah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra khairun li fi dini wa 'ashi wa 'aqibati amri aw qala fi 'ajili amri aw ajlihi faqdirhu li. Wa in kunta ta'lamu anna hadzal amra syarrun li fi dini wa 'ashi wa 'aqibati amri aw qala fi 'ajili amri wa ajlihi fasrifhu 'anni wasrifni 'anhu. Waqdur lil khaira haitsu kana thumma ruddini bih. Ya Allah, jika engkau mengetahui urusanku ini adalah baik untukku dalam agamaku, kehidupanku serta akibat urusanku, atau berkata baik di dunia ataupun di akhirat, maka takdirkanlah untukku serta mudahkanlah bagiku dan berilah berkah kepadaku. Adapun sebaliknya, jika engkau mengetahui bahawa urusanku ini buruk untukku, agamaku, kehidupanku serta akibat urusanku, atau berkata baik di dunia ataupun di akhirat, maka jauhkanlah aku daripadanya. Serta takdirkanlah untukku yang baik-baik saja, kemudian jadikanlah aku redha dengannya. Hadis riwayat Bukhari nombor 1382. Kesembilan, tidak mengapa kita menyebutkan masa lalu buruk seseorang dalam rangka untuk mengingatkan dan bukan untuk mencela. Hal ini sebagaimana dilakukan oleh malaikat pada kedua orang Bani Israel tersebut. Malaikat menyebut masa lalu orang yang berpenyakit abras guna untuk mengingatkannya. Dan juga malaikat menyebut masa lalu orang yang berpenyakit aqra', botak, guna untuk mengingatkannya pula akan nikmat Allah. Maka perlu untuk diingatkan bahawa mengingatkan akan masa yang lalu hanya boleh jika dalam rangka untuk menasihati, dan tidak boleh jika dalam rangka untuk mencela atau mengejek. Allah Ta'ala firman, wala tanabazu bil alqab. Janganlah kamu saling mencela satu sama lain, dan janganlah kamu memanggil dengan gelaran-gelaran yang buruk. Surah Al-Hujurat ayat ke-11. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.